Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac yma ei gariad hyd byth. Fel yna dyweded y rhai a waredwyd gan yr arglwydd, y rhai a waredodd ef o lawr gelyn a'i cynnill ynghyd o'r gwledydd, o'r dwyrain a'r gorllewin, o'r gogledd a'r de. Wel, gawn ni ddiolch ac addoli nawr gyda'r emyn cyntaf, a ddwynaf frenin dynol a dwyfol un, rhyfeddod nef ei hun yn ddyn ac yn dduw. Wel, ein darlleniad ni heno yw llythyr cyntaf Iowan, pennod 2, adnod 18 i bennod 3, 18. Dyma air yr arglwydd te. Blant, dyma'r awr olaf, ac fel y clywsoch fod yr anghrist yn dod, y nawr dyma anghristiau lawer wedi dod. Wrth hyn yr ydym yn gwybod mai dyma'r awr olaf. Eithant allan oddi wrthym ni, ond nid oeddent yn perthyn i ni. Oherwydd pe byddent yn perthyn i ni, byddent wedi aros gyda ni. Dangoswyd felly nad oedd neb ohonynt yn perthyn i ni.
Ond amdano chwi, y mae gennych eneiniad oddi wrth yr un sanctaidd ac yr ydych bawb yn gwybod. Nid am nad ydych yn gwybod y gwirionedd yr wyf yn ysgrifennu atoch, ond am eich bod yn ei wybod, ac yn gwybod hefyd am bob celwydd nad yw o'r gwirionedd. Pwy yw'r un celwyddog, ond y sawl sy'n gwadu mae Iesu yw'r Crist. Dyma'r angrist, sef yr un sy'n gwadu'r tad a'r mab. Pob un sy'n gwadu'r mab, nid yw'r tad ganddo chwaith. Y sawl sy'n cyffesu'r mab, y mae'r tad ganddo hefyd. Chwythau, bydded i'r hyn a glywsoch o'r dechrau aros ynoch. Os bydd yr hyn a glywsoch o'r dechrau yn aros ynoch, byddwch chithau hefyd yn aros, yn y mab ac yn y tad. Dyma'r hyn a ddawodd ef i ni, sef bywyd tragwyddol. Ysgrifennais hyn atoch ynglyn â'r rhai sydd am eich arwain ar gyfeiliorn. A chwythau, y mae'r uneiniad a gawsoch ganddo ef yn aros ynoch, ac nid oes arnoch angen neb i'ch dysgu. Ond y mae'r uneiniad a roddodd ef yn eich dysgu am bopeth, a gwir yw nid celwydd, fel y dysgodd ef chwi arhoswch ynddo ef. Ac yn awr blant arhoswch ynddo ef mwyn i ni, pan fydd ef yn ymddangos, gael hyder a bod heb gwilydd arnom ger ei fron ef ar ei ddyfodiad. Os gwyddoch ei fod ef yn gyfiawn, yna fe ddylech wybod bod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono ef. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom, cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Y rheswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni yw nad oedd yn ei adnabod ef. Gyfeillio'n annwyl, y nawr yr ydym yn blant Duw ac nid ymlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod pan bydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld ef fel y mae. Ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun, fel y mae Crist yn byr. Y mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith hefyd. Anghyfraith yw pechod. Yr ydych yn gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau, ac ynddo ef nid oes pechod. Nid oes neb sy'n aros ynddo ef yn pechu, nid yw'r sawl sy'n pechu wedi ei weld ef na'i adnabod ef. Blant, peidiwch â gadael i neb eich arwain ar gyfeilion, y mae'r sawl sy'n gwneud cyfiawnder yn gyfiawn, fel y mae ef yn gyfiawn. O'r diafol y mae'r sawl sy'n cyflawni pechod, oherwydd y mae'r diafol yn pechu o'r dechreuad. I ddinistrio gweithredoedd y diafol, yr ymddangosodd mab Duw. Nid oes neb sydd wedi ei eni o Dduw yn cyflawni pechod, oherwydd y mae had Duw yn aros ynddo, ac ni all bechu, oherwydd ei fod wedi ei eni o Dduw. Dyma sut y mae'n amlwg pwy yw plant Duw a pwy yw plant y diafol. Pob un nad yw'n gwneud cyfiawnder nid yw o Dduw, na'r hwn nad yw'n caru ei frawd. Oherwydd hon yw'r genadwri a glywsoch chi o'r dechrau ein bod i garu ein gilydd. Nid fel Cain oedd o'r un drwg ac aladdodd ei frawd, a pham y lladdodd ef, oherwydd bod ei weithredoedd ef yn ddrwg a gweithredoedd ei frawd yn gyfiawn. Peidiwch â synnu, gyfeillion, os yw'r byd yn eich casau chi. Yr ydym ni'n gwybod ein bod wedi croesi o farwolaeth i fywyd, am ein bod yn caru ein brodyr neu'n cyd-aelodau. Mae'r sawl nad yw'n caru yn aros mewn marwolaeth. Llofrydd yw pob un sy'n casau ei gyd-aelod, ac yr ydych yn gwybod nad oes gan unrhyw lofrydd fywyd tragwyddol yn aros ynddo. Dyma sut yr ydym yn gwybod beth yw cariad, a mi ddo ef roi ei einioes drosom ni. Pwy ddylem ninne roi ein heinioes dros ein cyd-aelodau. Pwy bynnag sydd â meddiannau'r byd ganddo ac yn gweld ei gyd-aelod mewn angen, ac eto'n cau ei galon yn ei erbyn, sut y mae cariad Duw yn aros ynddo. Ymhlant, gadewch i ni garu, nid ar air nac ar dafod,
ond mewn gweithred a gwirionedd. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd i ni. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni gydweddio. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd heno o ddod at ein gilydd yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist, ac ni'n dod gyda'n di nawr hefyd yn enw, haeddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu. Ac ni'n dod ger bron gorsedd y nef, ni'n dod ger bron y Duw mawr, y Duw y Duwiau, y gwir arglwydd, y gwir arbywiol Dduw. Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Duw y tad, y mab a'r ysbryd glân, y creawdwr, y cynhaliwr a'r gwaredwr. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n cael dod ger bron eto heno fel plant yn dod at ei tad yn y nef. A hynny trwy haeddiant a chyfiawnder Iesu Grist. Ac o dad, i ni'n gofyn i ti i sancteiddio dy enw, i ogoneddu dy enw yn ein plith ni heno ac yn y dyddiau hyn hefyd. I ni'n gofyn i ti i ogoneddu dy hun ac i amlygu dy ogoniant o arglwydd wrth i ni edrych ar y gair heno eto. Ac i ni'n diolch dy fod ti yn Dduw gogoneddus. Dy fod ti'n trigo mewn gogoniant a disgleirdeb a goleuni na all neb gyrraedd ato. Ond i ni'n diolch bod ti wedi datguddio rhywfaint o ogoniant i ni. Diolch am y greadigaeth sydd yn dangos hyd yn oed yn ei gyflwr bresennol gogoniant Duw. Dallu di a dy ddiwdod di o arglwydd, dy brydferthwch di. Ac i ni'n diolch am hynny, y nefoedd sydd yn datgan gogoniant y Duw. Y ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo ef. Ac o arglwydd i ni'n diolch am hyn arglwydd, neu bydden ni ddim yn gwybod dim byd, ond i bai bod ti'n datguddio dy hunan i ni. Ac i ni'n daddoli di fel creawdwr y nef a'r ddeiar yn nawr. A diolch hefyd bod ti wedi datguddio dy hun yn llawn, wedi y proffwydi yn yr Hen Testament a'r gyfraith yn dy fab Iesu Grist. Diolch mai fe yw delw y Duw anweledig. Diolch bod y datguddiad llawnaf fi ni wedi cael wedi dod yn dy fab annwy, yn dod mewn cnawd. O, arglwydd i ni'n diolch. Ni'n diolch am ei berson ef o arglwydd, am ei berson hardd a sanctaidd a glân. Diolch am ei eiriau, geiriau'r nef o ddariw efusa fe, geiriau grasol a geiriau gwirionedd. Diolch o arglwydd am eiriau a disgeidiaeth yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod yn dweud wrthon ni ac yn pwysleisio wrthon ni, mae'n nid i eiriau fe ei hunan fel petai, ond geiriau'r tad oedd e'n ei mynegu i ni. Ac eiriau i'n ryddhau ni, gwirionedd i'n ryddhau ni, oddi wrth ein pechodau ni. Ac o arglwydd i ni'n diolch am ei nerth a'i gadernid yn erbyn pechod, yn erbyn Satan, yn erbyn pob temtasiwn o arglwydd, yn erbyn bob gwrthwynebiad a phob magl a roddwyd yn ei ffordd. Diolch bod e wedi sefyll yn gadarn yn ei fywyd glân. A diolch am yr aberth iawnol ar y groes. Diolch o arglwydd iddo roi ei hun fel y bugail da, rhoi ei einioes dros y defaid. Ni wedi darllen amdano fe heno, bod ti wedi'n caru ni nes rhoi deunig fab ac yntau'n rhoi ei fywyd drosom ni. Ac i ni'n diolch i ti heno arglwydd am yr aberth yna. I ni'n diolch am rinwedd aberth Iesu Grist, oedd yn ddigonol i ddileu pob pechod. Diolch arglwydd, wrth i ni gredu yn yr arglwydd Iesu, wrth i ni ymddiried yn ddo fe, wyt ti'n yn cyfri ni nawr yn gyfiawn ac yn lan ger dy frondi. Dwi ti ddim yn cyfri fe'n pechodau yn ein herbyn ni, ond ei gyfiawnder ef. O, i ni'n llawenhau yn hyn heno o arglwydd,
Mae dyma'n safiad ni ger dy fron di. O, diolch. Dyma pam i ni'n gallu dod at ti nawr. Fel plant yn dod at ei tad yn hyderus. Sy'n hawl dyn ni ddod yno ni'n hunain, ond dyn ni'n gallu dod yn rhydd trwy Iesu Grist. Arglwydd i ni'n diolch bod ti'n ein trin ni fel dy bobl nawr, fel dy blant. Bod ti o'n plaid ni o arglwydd, bod y lyged di arno ni, bod olwg di arno ni, bod addewidion di ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu, a bod nhw'n ie ac yn amen. Arglwydd diolch. Diolch arglwydd bod Iesu wedi atgyfodi wrth gwrs ac esgyn ac eistedd yn y nef, ac bod e nawr yn eiriol drosom ni. Bod e'n ein cynrychioli ni yn y nef, a bod e'n pledio ac yn ymbil trosom ni, y byddwn ni yn cyrraedd pen ein taith. Diolch arglwydd bod e'n paratoi lle ar ein cyfer ni yn y gogoniant. I ni'n diolch bod ni wedi cael ein huno a Iesu Grist, bod ni'n un â fe, fel pen a chorff, fel y wynwydden a'r canghennau, bod ni'n un ag e, fanwylid sydd eiddo fi, a minnau sydd eiddo y fanwylid. Ac arglwydd, fel mae e wedi atgyfodi, fel mae e wedi mynd i'r gogoniant, byddwn ni'n atgyfodi a byddwn ni'n mynd i'r gogoniant i gael bod gydag e. Arglwydd, i ni'n diolch i ti am hyn, ond i ni'n sylweddoli bod ni ddim wedi cyrraedd eto arglwydd. Ac i ni'n sylweddoli dy fod ti yn gweithio ynom ni a thrwon ni, tra bod ni ar y ddaear nawr, bod ti yn ein sancteiddio ni, bod ti yn ein puro ni, bod ti yn ein coethi ni arglwydd, a bod ti yn ein defnyddio ni, wrth gwrs, fel halen ac fel y goleuni yn y byd. Ac arglwydd, i ni'n diolch heno bod ni'n gallu edrych ar y pen draw arglwydd. Bod ni'n gallu edrych ar y dydd a byddwn ni'n cael ein cyflwyno ger dy fron di, ac y byddi di yn sefyll nôl fel petai ac yn edmygu y gwaith gorffenedig wyt ti wedi wneud yn dy blant. Arglwydd, mae hyn yn mor gyffroes i ni arglwydd, ei waith ynof yn y man a berffeithia. Diolch arglwydd, y byddwn ni'n cael bod gyda thi, gyda'r arglwydd Iesu, ac yn debyg iddo ef. Mae hyn yn rhyfeddod i ni, pan ni'n gwybod beth oedden ni, fel pechaduriaid syrthiedig o ran natur. Fel bod delw Duw bron a diflannu o'r golwg yn ein bywyd ni arglwydd. Ond byddwn ni wedi cael ein hadfer, a bydd delw Iesu Grist arno ni, yn llawn ac yn glir y dyddiau hynny. Ac y byddwn ni mewn nef newydd a deiar newydd. Ac arglwydd, i ni'n diolch bod hyn yn symboliad mawr i ni nawr i fyw bywyd sanctaidd yn y byd. Oherwydd dyna dy bwrpas, dyna dy gynllun di ar ein cyfer ni. Diolch bod ni wedi clywed yn y darlleniad arglwydd bod y blant di sydd â yr had anllygredig, had Duw, bywyd Duw yn fy nhw, ddim yn gyfforddus mewn pechod, ond yn gweithredu cyfiawnder. Arglwydd, i ni eisiau bod yn glir bod ni'n blant i ti arglwydd, a bod ti ar waith yn ein bywyd ni. Ni'n gofyn i ti i fod gyda ni hyn o nawr, i ti'n atgoffa ni o'r gwirioneddau mawr yma, ac y byddan nhw yn gweithredu a gweithio mas arglwydd yn ein bywydau ni. Diolch mai dy fwriad i, ni'n gwybod na fyddwn ni ddim yn gwbl sanctaidd yn y byd hwn, ond mae yna gynnydd i fod, mae yna dyfiant i fod, mae yna newid i fod yno ni hefyd o ogoniant i ogoniant. Cyn ni'n gweddio y byddi di yn wneud y gwaith yma o arglwydd ac yn parhau i weithio ynom ni i'r perwyl yma. Ac o arglwydd, ni'n gweddio dros waith yr eglwys a gwaith yr efengil yn ein plith ni. Ac o arglwydd, yn gweddi fawr ni yw i ti ymweld â ni arglwydd. I ni wedi clywed bore yma cael ein atgoffa ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Ac o arglwydd, i ni'n gwneud yr amhosibl mewn gwirionedd wrth gyflwyno'r efengil,
oherwydd i ni'n ymwneud â phobl sy'n farw mewn camweddau a phechodau. Ond arglwydd, dyw e ddim yn amhosibl i ti. Ti y Duw a greodd o ddim byd. Wyt ti'n gallu creu o'r newydd, wrth gwrs. Ac i ni'n gweddio y byddwn ni'n gweld mwy o hyn yn digwydd yn ein plith ni o arglwydd. Pobl yn cael eu geni o'r newydd, o ddichod, gyda gwaith Duw, gwaith goruwch naturiol yn digwydd yn ein calonnau ac yn ein meddyliau ac yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Arglwydd, i ni'n gweddio dros y gwaith yr wythnos yma, cyflwyno popeth i ti. I ni'n gweddio dros eglwysi eraill hefyd yn yr ardal o arglwydd. Gofyn i ti i nerthu nhw hefyd, rhai eraill sydd yn weinidogion, sydd yn cyflwyno yr ysrythyr fel gair Duw o arglwydd. Gofyn i ti nerthu nhw ac eneinio nhw ar ysbryd glân ac ar nerth yn y dyddiau hyn. I ni'n gweddio arglwydd i ti ymweld a bendithio a bywhau y gwaith. O arglwydd, i ni'n cofio am y rhai sy'n dioddau ar draws y byd, i ni'n cofio am y rhai sydd yn gweithio yng nghanol rhyfel a phob math o anawsterau. Gofyn i ti nerthu nhw a'u cynnal nhw hefyd o arglwydd yn brodyr a'n chwiorydd. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn am nerth a gras i ni ddyfal barhau yno ti. I ni'n gofyn am nerth dwyfol o arglwydd, grym yr atgyfodiad, i nerthu ni, a'n cynnal ni, nes bod ni'n dyfal barhau hyd y diwedd o arglwydd, yn llawen yng ngwaith yr arglwydd ac yn yr arglwydd ei hunan. Arglwydd, i ni'n cyflwyno gilydd i ti yn yr eglwys, rhai sydd â ffostrwydd ar hyn o bryd, rhai mewn gwendid o arglwydd, rhai yn gaeth falle heddi nawr i'r cartre. Wel, ni'n gweddio drostyn nhw, yn gofyn dy fendith arnyn nhw, gofyn i ti amlygu dy hun iddyn nhw, a'i diddannu nhw arglwydd, a'i gwneud nhw'n fwy na chonchwerwyr gweitha yr amgylchiadau maen nhw ynddyn nhw. Arglwydd, i ni'n gweddio dros Gymru, yn gofyn i ti fywhau y gwaith yn ein gwlad ni hefyd o arglwydd yn y dyddiau hyn. Tywall yr ysbryd, i ni'n gweddio arglwydd, i ni'n dyhau am dywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. I ogoneddu yr arglwydd Iesu, i dynnu llawer ato fe o arglwydd mewn gwirionedd. Arglwydd, ni'n gofyn i ti'n derbyn ni nawr, i ni'n gofyn i ti dderbyn ein diolch ni arglwydd, maddau ni ein pechodau, fel i ni maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. Cadw ni arglwydd rhag yr un drwg a rhag profedigaethau. O arglwydd, cynnal ni, i ni'n gweddio nawr, a chadw ni yn Iesu Grist. Ac ar ei ben ef y bo'r goron. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ymunesa gyda'n gilydd, llais hyfryd rha dras sy'n gweiddi dihangfa yn rhwyfau mab Duw, bechadur mai noddfa.
Wel, ni'n troi nôl nawr at lythyr Paul at y Colosiaid, pennod 1, ac newn ni edrych heno yn benodol ar 22 a 23, ond newn ni ddarllen, fel mae Geraint i roi fyna, 21 i 23, y paragraff yma. Roedd e chwythau ar un adeg wedi ymddieithrio ac yn eleniaethus eich meddwl a'ch gweithredoedd yn ddrwg. Ond yn awr, fe'ch cymododd yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno'n sanctaidd a di-fai a di-feddwl ger ei fron. Ond y mae'n rhaid i chwi barhau yn eich ffydd, yn gadarn a di-ysgog, a pheidio symud oddi wrth obaith yr efengyl a glywsoch. Dyma'r efengyl a bregethwyd ym mhob rhan o'r greadigaeth dan y nef, a'r efengyl y deithi mi, Paul, yn weinidog iddi. Wel, fel ych chi'n cofio nawr te, mae'r apostol Paul wedi bod yn canolbwyntio a'r ffocws wedi bod ar yr arglwydd Iesu Grist. Pen y greadigaeth a phen y greadigaeth newydd. Ac mae wedi dweud wrtho ni bod prynedigaeth, maddeuant pechodau, wedi drefnu gan Dduw yn y mab. A'i fod fel i ni newydd ddarllen, hefyd wedi cymodi ei bobl gyda Duw. Wedi huno nhw, i cymodi nhw, reconciled gyda Duw. Ac yn yr adnodau yma nawr, 22 a 23 yn arbennig, mae'n mynd ymlaen wedyn i danlinellu pwrpas a phen draw ein cymodi ni a'n huno ni a Duw, sef ein cyflwyno ni wedyn ni ger ei fron ei hunan, mewn cyflwr gogoneddus. Ac mae'n rhoi y darlun llawn i ni, darlun llawn. I ni wedi cael ein cymodi, ein huno a Duw trwy Iesu Grist a trwy aberth y groes, a mae yna bwrpas iddo fe, mae yna ben draw iddo fe, sef ein cyflwyno ni wedyn iddo fe ei hunan mewn cyflwr gogoneddus. Mae rhai pobl yn hoffi adfer hen bethau. Maen nhw'n cymryd project a maen nhw'n adfer hen bethau. Mae rhai yn licio adfer hen geir, dwedwch. Maen nhw'n prynu'r car mewn cyflwr triennus. Ac wedyn mae'n brosiect. Ar ôl prynu'r car, nid just prynu fe, na fe, nhw bia fe nawr, a mae gyda nhw, ond mae yna waith i wneud, nes bod y car yn dod nôl i'w gyflwr gwreiddio. Chi'n gweld? Ac dyna, darlun bach yw hwnna, o gynllun Duw gyda'i bobl. Mae'n ein prynu ni trwy Iesu Grist, ac wedyn ni mae yn ein hadfer ni, wrth gwrs. Ac wedyn mae'n ein cyflwyno ni, ac yn ein dangos ni, ac yn ein arddangos ni, ger bron ei hunan yn y pen draw. Felly, dau beth heno, yr arddangos a'r amod ar gyfer hynny. Yr arddangos a'r amod. Yr arddangos i ddechrau nawr te. Elfen gyntaf ein hachubiaeth ni, os gallwn ni roi fel yna, bod gyd yn digwydd yr un pryd, wrth gwrs. Elfen gyntaf ein hachubiaeth ni yw uno. Dyna ein problem sylfaenol ni, yw bod ni ar wahân i Dduw, wrth gwrs. Dyna broblem sylfaenol y pob person ar wahân. Mae'n i ddisgrifio fan hyn, chi'n cofio yn adnod 21, wedi'ch ymddieithrio. Estranged. Wedi pellhau, ynddo fe. A mae'n digwydd mewn perthynas pobl. Mae'n air sy'n cael ei ddefnyddio yn drist iawn ar gyfer gŵr a gwraig. Estranged. Maen nhw wedi pellhau, a mae'r berthynas wedi ei thorri lawr. Na chi dristwch yw hwnna. Wel, mae hwnna'n ddarlun o'n perthynas ni a Duw yn ein pechod, wrth gwrs. I ni'n bell
Ac wedyn, i ni'n elyniaethus ein meddwl. Nid yn unig bod yna bellter a bod yna fwlch, ond mae yna wrthwynebiad a gwrthdaro yn ein calonnau ni hefyd. Mae yr arglwydd Iesu wedi dod i fod yn gyfrynwr, i fod yn bont, i ddod â Duw a dyn at ei gilydd. Heddwch sydd rhwng neb a llawr, Duw a dyn sydd un yn nawr yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi dod i'n huno ni. Ac wrth gwrs, i ni wedi darllen yna nawr te ddiwedd 21, y nawr fe'ch cymododd chi. Reconciled, dod yn un, yng nghorff ei gnawd, trwy ei farwolaeth. Trwy ddelio gyda'n pechod ni ar y groes, trwy gymryd ein pechod a chosb ein pechod ar y groes, nawr mae yna ffordd i ddod yn un â Duw. Ac i fynd at y darlun yma o adfer rhywbeth, restore, wel, trwy hyn nawr te, mae Duw yn ein prynu ni. Mae'n ein prynu ni nôl trwy yr arglwydd Iesu Grist. Trwy y gwaith mae e wedi wneud drosto ni ar groes Calfaria. A trwy ras Duw, trwy waith yr Ysbryd Glân, i ni'n dod ato ef, i ni'n rhoi ein hunain iddo ef. A mae e'n ein prynu ni ac yn ein prynu ni yn ôl. Mae hwnna yn elfen sylfaenol nawr te o'n achubiaeth ni, o'n iachawdwriaeth ni, ond yr ail beth yw bod Duw hefyd yn adnewyddu. Mae e'n aileni, mae e'n adnewyddu. Mae e'n newid ac yn trawsffurfio ei bobl hefyd. A mae hyn yn wirionedd pwysig iawn, iawn, iawn. Mae'n digwydd yr un pryd, ond mae yna ddwy elfen i'r gwaith o'n hachub ni. So Ezekiel 36, 26, 27, dyma addewid Duw, rhodd i chwi galon newydd. A bydd ysbryd newydd ynoch, tynaf allan ohonoch y galon garreg, a rhodd i chi galon gig, rhodd ysbryd ynoch a gwneud i chi ddilyn fy neddfau a gofalu cadw fy ngorchynion. Mae yna bellter rhwng dyn a Duw, mae yna elyniaeth, a mae yna broblem yn ein cymeriad ni, mae yna broblem yn ein natur ni, mae yna broblem yn ein calon ni. Ac mae Duw yn ein prynu ni nôl, ac mae'n newid y galon yna. Mae'n rhoi calon newydd. Mae'n dod â chalon i'w garu fe, a chalon i fyddhau iddo fe. Calon sydd yn dwlu ar ei ewyllus, a'i air, a'i orchmynion ni. Calon sydd eisiau gogoneddu Duw, nid ein gogoneddu'n hunain a mynd ein ffordd ein hunain. Ond sylwch nawr te, gwaith Duw yw hyn, rhodd yr ail rhan fyna, fi fydd yn rhoi fy ysbryd ynoch chi, fi fydd yn rhoi calon newydd i chi. Duw sy'n gwneud hynny. Gallwn un ohono ni wneud hynny dros rhywun arall, allwn ni ddim hyd yn oed i wneud ein ni'n hunain. Gwaith Duw yw e. Mae'n waith goruwch naturiol. Ac dyma ei waith e, ein cymodi ni a'n hadnewyddu ni hefyd. Newid natur, ni'n natur newydd nawr yn Iesu Grist, chi'n gweld? Ac cymeriad, caru Duw, caru'r arglwydd Iesu, caru ei air, caru ei bobl, ceisio Duw. Mae hwnna'n bwysig iawn. Yng Ngardd Eden, oedd Adda ac Efa yn ceisio Duw. Highlight y dydd oedd pan o'n nhw'n cerdded gyda'i gilydd yn yr ardd. Ceisio Duw, fel petai, edrych ymlaen, edrych allan amdano fe. Ond pan mae pechod yn dod mewn, dyw hwnna ddim yna. Mae'r estrangement yma'n dod. Does ddim y ceisio yna, does ddim y disgwyl yna, does ddim yr edrych. A cheisio'r arglwydd a'i ewyllus e, a'i ogoniant e. A'r addoli, wrth gwrs. Ei addoli fe a'i fawrhau e.
Felly, Dyw Iesu Grist a Dyw yng Nghrist byth yn rhoi gras maddeuol heb ein geni ni o'r newydd. Dyna yr achubiaeth. Ac mae hynny'n digwydd trwy waith yr Ysbryd Glân. Ac mae'n arwain wedyn at y fywyd newydd. Ac mae hynny'n arwain at, wrth gwrs, ein sancteiddio ni. Mae'n arwain i fod yn gyfiawn trwy Iesu Grist, fel i ni'n gwybod, fel i ni'n dysgu trwy'r amser, i ni'n cael ein cyfiawnhau, ni'n cael ein cyfri yn gyfiawn ac yn lan yn gyfiawnder Iesu Grist, pan i ni'n ymddiried ynddo fe. Ond wedyn, wrth gwrs, mae yna waith o'n sancteiddio ni, o newid ni, o'n trawsffurfio ni. Ac gwaith mewn gwirionedd dechreuol yw yn y byd yma, dyw e byth yn gorffen. Ond mae'n waith cynyddol hefyd. Mae'n waith sydd i fod i gynyddu, sydd i fod i dyfu, dyw e ddim yn cyflawni y pen draw yn y byd hwn. I ni ddim yn dod yn sanctaidd yn yr ystyr lawna yn y byd hwn. I ni gyd yn pwyso ymlaen gyda'r apostol Paul. I ni ddim wedi cyrraedd, i ni'n cyrchu at y nod. A fel na fyddwn ni tan y diwedd, nes bod yr arglwydd yn ymddangos. Chaiff i'm un ohono ni'n perfeithio yn yr ystyr hynny, nes bod Iesu Grist yn ymddangos yr ail waith, ac yn adfer pob peth, yn yr unedigaeth newydd, y regeneration mawr, fel oedd ein sôn tro diwetha gyda'r cosmos. Ac mae Paul fan hyn nawr yn edrych ar y pen draw, Ac mae'n hyfryd wrth iddo fe wneud hynny. Mae'n digwydd yn aml yn yr ysgrythur, mae'n digwydd yn aml yn y Testament Newydd, felly mae'n bwysig bod ni'n edrych ar y pen draw. Beth i ni'n mynd i fod? Ble fyddwn ni? Pa gyflwr fyddwn ni yn y pen draw? Mae'n bwysig, achos mae'n rhoi ffocws i ni siwr i fyw nawr. Achos i ni ar y ffordd nawr, i ni'n cael ein paratoi nawr, nid hwn yw'r cwbl, ar y ffordd i ni. Mae'n bwysig bod ni yn deall a bod ni'n glir a bod yna ffocws gyda ni ar y pen draw. So, beth sy'n nesaf, dy fi llun yma, na fe, wy'n edrych weithiau ar car SOS. A dyma fe'r projects maen nhw'n cael. Maen nhw'n cael car fel yna, ac maen nhw'n ei adnewyddu fe nes bod e fel yna. Chi'n gweld, mae'n cymryd rhai wythnosau, mae yna dîm enfawr o bobl yn gweithio arno fe, ac mae yna lun arall, ond doedd ddim yn glir iawn yn credu, beth sy'n na fe wedi cael ei orffen. Mae'n ôl nawr y lliw oedd e fod yn wreiddiol. Oedd rhywun wedi peintio fe'n lliw gwahanol, mae'n ôl, diolch Geraint, y lliw gwreiddiol, mae e nôl fel mae fod, showroom condition, os hoffwch chi. Ac nawr mae'n cael ei drosglwyddo wedyn, mae gyda nhw rhyw seremoni ar y diwedd, rhywbeth bach, a maen nhw'n cyflwyno'r allweddi nôl i'r perchennog, ac yn cyflwyno'r car wedi cael ei orffen, wedi cael ei gwblhau, fully restored, yn ôl wedyn i'r perchennog. Mae'n ei gyflwr gwreiddiol, os nad yn well weithiau wy'n credu, nag oedd e yn wreiddiol. Oedd e wedi cael ei adael falle mewn garej, rhywun wedi meddwl wneud rhyw waith rhywbryd, ond am gwahanol resymau dyw e ddim wedi digwydd. Maen nhw'n cysylltu ar raglen ac yn gofyn am help, a maen nhw'n wneud y job wedyn ar ei rhan nhw. Wel, dyma beth mae'r apostol Paul yn dweud nawr te. Mae wedi'ch cymodi yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth i'ch cyflwyno chi. Dyma'r presentation. I'ch cyflwyno chi yn sanctaidd a di-fai a di-feddwl. Dyw hwnna ddim yn air i ni'n iwsio lot, meddwl yn Llanelli, ond newn ni esbonio fe wrth fynd ymlaen. Yn sanctaidd. Fan hyn, wel, mae'r gair sanctaidd yn golygu dau beth, wrth gwrs, fel chi'n gwybod, yn llythrenol ar wahân, ac yn bir ac yn lan. Felly, yn sanctaidd, wedi'n glanhau o bob pechod a llygredd.
Dyw hwnna ddim yn wir amdano ni nawr. I ni'n cael ein derbyn yn llawn gan Dduw fel ei blant oherwydd cyfiawnder Iesu Grist. Fel na i ni'n cael ein derbyn, ac mae hwnna'n berffaith wrth gwrs. Gallwn ni'n cael ein gwrthod na'n gadael oherwydd ei gyfiawnder ef. Mae'n berffaith. A mae'r arglwydd yn ein tri ni fel ei blant, a'i bobl, a'i ffrindiau fe, fel ei braidd e, oherwydd cyfiawnder Iesu Grist. Cyn ni'n ddiogel, wrth gwrs, ni'n dderbyniol ynddo fe. Ond mae pechod dal yna. Ac bob dydd, i ni'n ymwybodol ohono fe. I ni'n cael ein galw i roi i farwolaeth bob dydd. I frwydro yn nerth o'r arglwydd, fel bod pechod ddim yn feistr ac yn arglwydd arno ni, fel oedd e o'r blaen. Ond, rhyw ddydd, bydd ddim pechod yno ni o gwbl. Dim byd. Gallwch chi ddychmygu hwnna te? Rhyw ddydd, bydd ddim byd. Dim y meddyliau drwg, dim yr amheuon drwg yma o Dduw, dim y meddyliau yma am ein gilydd ac eraill sydd yn amrhiodol, neu'n geiriau ni, neu'n gweithredoedd ni, y pethau sy'n ein baglu ni nawr. Meddyliwch, rhyw ddydd, byddan nhw wedi mynd yn llwyr. Pob aniolchgarwch i Dduw, pob gwrthryfel, pob peth, bydd wedi mynd yn llwyr o'r golwg. A byddwn ni ar ddelw mab y dyn. Byddwn ni ar ddelw Iesu Grist. Pan mae y ceir yma yn cael ei cymryd am y prosiect, prin bod chi'n gallu gwybod pwy gar yw e. Maen nhw mewn cyflwr mor wael rai o'n nhw, mae'r badge wedi mynd. A dim ond os chi'n deall ceir, chi'n gwybod beth yw e. Ond wedyn ni, mae'n cael ei adfer yn iawn. Ac fel yna oedd e ni, fel pechaduriaid. Prin o'ch chi'n gallu gweld bod ni'n blant i Dduw. Oedd pob tebygrwydd oedd i fod wedi mynd, wrth gwrs. Oedd ni mor wahanol iddo fe. Ond nawr bydd y ddelw yn cael ei hadfer. Y tebygrwydd yma gyda yr arglwydd Iesu Grist. Ac hefyd wedi neilltuo, wrth gwrs, i Dduw. Bod dim byd na neb yn cystadlu yn ei meddwl a'n calon ni gyda'r lle sydd i fod i Dduw. Bod ni ar wahân iddo fe. Chi'n cofio diolchgera'n penwisg yr archoffeiriad, ac oedd e'n gweud yn sanctaidd i'r arglwydd. Holy to the Lord. Separate. Iddo fe. Ac rhyw ddydd, byddwn ni'n caru yr arglwydd ein Duw a'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl nerth. Neb yn cystadlu, dim byd yn cystadlu gyda yr arglwydd. A mae'n serch ni i gyd. Dyna sydd ganddo fe ar ein cyfer ni. Dyna'r pen draw ar ein cyfer ni. Yn ddi-fai, neu heb nam a heb fai. Wrth gwrs, mae hwnna'n atgoffa ni o disgrifiad o'r arglwydd Iesu, fel yr aberth, yn ddi-nam a di-fai, dim spot, wrth gwrs. Dim gwendid, dim cloffni, dim dallineb, dim diffyg o gwbl. Dim diffygion, ond yn berffaith gyflawn, ar ein gorau yn gyflawn yn yr ystyr hynny. Ac mae'r apostol Paul yn defnyddio hyn ar gyfer Cristnogion Philippi nawr. Mae fod i ddechrau nawr. I ni'n anelu at hyn nawr, chi'n gweld. Sylwch yn ddi-fai a di-ddrwg, yn blant di-nam, yr un geiriau, i Dduw yng nghanol cenedlaeth wyrgam a gwrthnysig yn disgleirio neu plith fel goleuni neu goliadau yn y byd. Ond dyw hyn ddim yn berffaith yn y byd hwn. Dyw e ddim. Ond i ni'n anelu ato fe, wrth gwrs. Dyma'n nod ni. A dyma sydd i fod i ddechrau a parhau a tyfu yn ein bywydau ni ar hyn o bryd. A'r trydydd term
yw di-feddwl, meddwl. Ffordd orau i gyfieithu fe, wy'n credu, yw di-argychoedd. A dyna cyfieithiad William Morgan, os wy'n cofio, y tu hwnt i gyhuddiad, beyond reproach. Bod neb yn gallu pwyntio at unrhyw beth sydd o'i le yn ein bywyd ni. Beyond reproach, yn ddi ar y gyhoedd. Ac dyma beth ni'n darllen yn Rhufeiniaid 8:33. Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Nawr mae hwn yn wir amdano ni yn Iesu Grist nawr. Gall neb pwyntio bys ato ni bod Duw yn ein derbyn ni ac yn ein trin ni fel plant ac yn ein caru ni. Gall y diafol yn pwyntio bys achos cyfiawnder Iesu Grist. Ond rhyw ddydd, mi fyddwn ni'n gyfiawn. Ein hunain hefyd yn gyflawn o gyfiawnder a sancteiddrwydd yn ddi ar gyhoedd. Ac felly mae'r apostol Paul yn hoffi y darlun a'r gwirionedd yma, dyma beth fyddwn ni. Dyma beth yw pwrpas Duw yn ein hachub ni, i'n cyflwyno ni yn y diwedd. Effesiaid, pennod 1, adnod 4, cyn seilio'r byd. Dyma gyda Duw mewn golwg o'r dechrau. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i beth te? I fod yn sanctaidd ac yn ddi-fai ger ei fron mewn cariad. Dyma fe. Dyma'r cynllun mawr ar ein cyfer ni i fynd â ni o'r llwch i'r gogoniant. O'r llwch i'r gogoniant. Nawr, ydy hyn yn eich cynhyrfu chi i ddechrau? Ydy hyn yn gyffroes yn eich golwg chi a fi? Mi ddyle fe fod, dyma beth mae Duw wedi dechrau, dyma'r gwaith mae'n wneud yn ei bobl, ac i ni'n cael cipolwg ar y pen draw. Mae'n rhyfeddol, cofiwch, mae'n rhyfeddol. Y pen draw sydd gyda fe ar ein cyfer ni. Mi ddylen ni fod yn meddwl amdano fe, mi ddylen ni fod yn myfyrio arno fe. Mae hwnna'n help i ni wedyn yn ein bywyd nawr. Os mae dyma'r pen draw, wel mae fod i ddechrau, mae fod i gryfhau, mae fod i dyfu nawr. I ni fod i gael ei newid nawr o goniant i ogoniant. A dyma sydd tu ôl i bopeth mae Duw yn caniatáu i ddigwydd yn ein bywyd ni. Dyma sydd tu ôl i bopeth. Sy'n byd yn digwydd trwy ddamwain yn eich bywyd chi, na mywyd i fel Cristion. Yr anawsterau, y treialon, mae gyda fe gynllun, chi'n gweld. As dim byd yn mynd i rwystro fe, mae'n mynd i ddod â ni o ogoniant i ogoniant yn cael ein trawsffurfio, nes bod ni'n cael ein cyflwyno ger ei fron yn y pen draw. Ac mae hwnna yn rhoi pwrpas i bopeth, mae'n santeiddio popeth sy'n digwydd yn ein bywyd ni, a mae'n tynnu ofnau o ddiwrtho ni, pan ni'n gallu gweld bod llaw yr arglwydd tu ôl iddo fe. Mae'n gwybod beth mae'n neud. Mae gyda fe gynllun trwy'r amser, a mae gyda fe ben draw bendigedig mewn golwg ar ein cyfer ni. Ac wedyn ni, wy'n gweud hyn yn aml nawr, mae hwn yn bwysig bod ni'n gallu cyflwyno hyn i bobl eraill. I ni'n gwybod, mae gyda ni hyder, mae gyda ni obaith byw yn yr arglwydd Iesu. A mae gymaint o bobl o'n cwmpas ni yn llawn gofidia o bob oedran. Llawn anxiety yw'r gair sy'n cael ei ddefnyddio gymaint. Llawn pryderon oherwydd beth i ni'n clywed am y blanet, am y byd ac yn y blaen. Ond i ni ddim, dylen ni ddim bod, i ni'n rhan o'r cynllun sy'n arwain at nef newydd, deiar newydd, pobol newydd, creadigaeth newydd, gogoneddus. A mae hwnna'n bwysig iawn, mae'n bwysig heddi. Ac mae'n bwysig bod ni'n siŵr ohono fe, a bod ni'n gallu rannu fe. Gyda'n cymdogion, gyda'r bobl sy'n gweithio ni, mae'r cwbl mewn mes. Mae'r cwbl mewn mes. So'n deall beth sy'n digwydd yn y byd yma. Pobl yn gweud bob dydd. Wel, i ni'n gallu gweud rhywbeth arall, ond i ni.
trwy'r Efengyl, trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy fod yn gyffroes, yn edrych ymlaen at beth sydd ganddo fe ar ein cyfer ni yn y pen draw. Ond yn ail, yr amod nawr te. Na'r arddangos yn y pen draw, ond mae yna amod yn cael ei roi fan hyn. Mae'n sôn am y pen draw, wrth gwrs, mwyn ein hannog ni i ddyfal barhau yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn yr Efengyl. Maen nhw, y Colosiaid fel ni, yn dal ar y ffordd. Dyn nhw ddim wedi cyrraedd y diwedd eto. Achos mae llawer yn dechrau, i bob golwg yn dechrau, gyda proffes, ond ddim yn gorffen, yn tynnu nôl falle, yn gadael y ras fel petai, yn tynnu allan. A bydd llawer yn y diwedd yn cael ei dangos i fod yn ffals ac yn ragrythwyr, oherwydd bydd gwenydd ac efrau wedi tyfu gyda'i gilydd. Ond nawr te, mae yna anogaeth fan hyn i ddyfal barhau yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac dyw'r cyfieithiad yn anffodus ddim y gorau yn adnod 23 sydd yn dweud ond y mae'n rhaid i chi barhau. Mae'r gwirionedd yna, ond y geiriau dyle fod os yn wir. Dyna'r cyfieithiad cywir. If indeed yn Saesneg, os yn wir. Beibl William Morgan, os ydych yn parhau. If. A mae hwnna yn bwysig, oherwydd mae rhaid dyfal barhau. Mae dyfal barhad a thyfiant yn arwydd o enedigaeth newydd. Mae plentyn sydd wedi cael ei eni, sy'n iach, ddim yn aros yn blentyn, mae'n tyfu wedyn, mae'n aeddfedu, mae'n datblygu. A mae'n newid, ddim yn aros rhywun peth, mae'n newid. Mae'n newid yn ei ddealltwriaeth, mae'n newid yn ei agwedd, mae'n newid yn ei nerth ac yn y blaen. Mae'n newid wrth gwrs, mae'n fyw, mae'n tyfu ac mae'n altro. Ac mae hyn yn arwydd o waith Duw yno ni trwy yr ysbryd glân. So, 2:4 nawr te, lle ni'n cael yr anogaeth yma, am yr union reswm yma felly, gwnewch y gorau glas i ychwanegu at eich ffydd. Right? Nawr, dych chi ddim yn ychwanegu mewn gwirionedd, nid dyna beth mae'n feddwl bod eisiau ffydd plus rhywbeth arall i fod yn iawn gyda Duw, ond mae'r ffydd wirioneddol yn yw yn dod â ffrwythau gyda fe. A dyna beth mae'r Pedr yn cyfeirio ato fe. Ychwanegu rhinwedd, cryfder, gwybodaeth, hunan ddisgyblaeth at wybodaeth, dyfal barhad, dyma ni, at hunan ddisgyblaeth, dywioldeb at ddyfal barhad. Dyma y ffrwythau nawr, ac gwnewch eich gorau, meddai fe. Byddwch o ddifri yn eich perthynas â Duw, fel bod ffrwythau yn dod ac yn tyfu yn fwy amlwg yn eich bywyd chi. Ac mae dyfal barhau yn un o'r ffrwythau hynny. Mae'n un o'r arwyddion o waith Duw. Achos os yw Duw yn dechrau rhywbeth, mae'n ei orffen. Dwi ddim yn gadael ar ei hanner. Mae'n cario fe mlaen i'r pen draw bob amser. Ac Effesiaid 6, ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd, i'r diben hwn byddwch yn effro, gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. Mae'n sôn am weddi yn benodol, ond mae'n dod â dyfal barhad mewn i'n gweddiau ni hefyd. Bod yna ddyfal barhau mewn gweddi, dyfal barhau yn y ffydd, dyfal barhau yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n wir, allwn ni ddim yn y pen draw wneud hyn yn ein nerth ein hunain, wrth gwrs, ar wahân i mi, ni allwch wneud dim, angen gras Duw i nerthu ni, ond eto mae yna waith i ni wneud hefyd. Felly, Philippiau 2, eto nawr te, gan hynny fy nghyfeillion annwyl, gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i'ch wy. Gweithiwch allan, medde'r hen gyfieithiad,
o blegu Duw yw'r un sydd yn gweithio yno chi i beri i chi ewyllysio gweithredu o amcanion Deionius. Mae Duw yn gweithio yno chi ac i chi fod i weithio allan, medde'r Apostol Paul, yr iachawdwriaeth y mae yn gweithio i mewn yno ni. Mae cyfrifoldeb arno ni i weithredu, i weithio allan, a mae yna waith o ymdrech, cyson, parhaus a dwys. Mae hwn yn bwysig. Nid y gwaith o ennill iachawdwriaeth yw hwn, ond y gwaith o ddiolch i Dduw ac o ymroi i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Gwaith o ddiolch yw e, gwaith ffydd yw e. Ond mae yna ymdrech, a mae'n cael ei ychwanegu, mae'n cael ei ddweud, gwnewch eich gorau, meddwl Pedr, yn y cyfieithiad yma, gwnewch eich gorau glas, ymdrechwch. Ac dyma chi'n arall, Hebreaid 12, pan ni'n sôn am heddwch gyda'n gilydd, cynnal a chadw heddwch, ceisiwch heddwch, ydy hwnna ddim yn y cyfieithiad gorau, pursiw, neu strive, chi'n gweld y cyfieithiad fyna, strive for peace. Hynny yw, mae'n ymdrech fyna i gynnal ac i gadw heddwch gyda ein gilydd yn yr eglwys. Medde'r Apostol Paul yn 2 Timotheus, yr wyf wedi ymdrechu yr ymdrech lew, fought the fight, yr wyf wedi rhedeg yr yrfa i'r pen, yr wyf wedi cadw'r ffydd. A bryd arall mae'n gweud, ond nid my fi, wrth gwrs, Crist yno fi. A mae'r ddau gyda'i gilydd. Mae gwaith gras yn peri bod ni'n ymdrechu. Bod ni ddim yn eistedd nôl, bod ni ddim yn gorwedd nôl fel dead weight, ond bod ni'n pwyso ymlaen, a bod ni'n cyrchu at y nod. Mae'n arwydd o waith gras, bod ni eisiau cyflymu at y nod, bod ni eisiau bod yn debyg i Iesu Grist, bod ni eisiau dod yn fwy sanctaidd, bod ni eisiau newid, bod ni'n anfodlon yn yr ystyr hynny gyda ble i ni, ac anfodlon fyddwn ni wrth gwrs yn y byd hwn, ond i ni eisiau, mae'r dyhead yna, i ni eisiau bod yn fwy debyg, allwn ni wasanaethu fe'n well, i ni eisiau dyfal barhau, i ni eisiau cael ein trawsffurfio. Dyma fel ddarllenon ni fe yn y darlleniad, mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo, gobaith y gogoniant, yn ei buro ei hun, fel y mae Crist yn byr. I ni eisiau fe, i ni'n gweithredu ato fe, gyda help yr arglwydd yn gweithio yno ni, ond i ni eisiau hynny hefyd. A mae yna awydd yna, nid tynnu nôl i ni, nid bod dim ots gyda ni, nid couldn't care less. Na, i ni yn dyheu amdano fe, mae yna newyn a syched am gyfiawnder yn ein bywyd ni hefyd. Ac gweithredoedd ffydd yw'r rhain, nid yno ni yn hunain, yng ngras Duw ac yn nerth Duw, ar sail ei addewidio yna, a nerth yr ysbryd glân, a gras yr arglwydd Iesu Grist. A mae yna ran, lle ni yn ran ohono fe ac yn ymateb iddo fe. Ac wedyn mae'r apostol yn dweud hyn, mae'n rhaid i chi barhau yn eich ffydd yn gadarn a di-ysgog, solid, nid yn siglo. Chi'n cael y darlun o adeilad, bod e ar y graig, bod e ar sylfaen gadarn. A'r sylfaen yn y llythyr yma yw yr arglwydd Iesu Grist. Sylfaen bob amser yw yr arglwydd Iesu Grist. Gwrthrych mawr ein ffydd a'n gobaith ni. 1 Corinthiaid 3, ni all neb osod sylfaen arall yn lle'r un a osodwyd, ac Iesu Grist yw honno. Felly, os ydyn ni eisiau bod yn gadarn yn ein tyfiant, os ydyn ni eisiau dyfal barhau, mae rhaid ni ddibynnu arno fe, mae rhaid ni bwyso arno fe, mae rhaid ni dynnu oddi arno fe, glynu wrtho fe, mwy a mwy o hyd, yn gyson. Na pam ni'n dod i'r cwrdd, bore
a nos Sul, na pam i chi'n dod i cwrdd gweddi, na pam i ni'n darllen y gair, na pam i ni'n gweddio, i ni eisiau bod ar y sylfaen. Neu fel arall, byddwn ni ddim yn gadarn ac yn ddiysgog, byddwn ni'n cael ein siglo a'n symud bob ffordd. A byddwn ni ddim yn parhau ac yn tyfu ac yn datblygu. Byddwn ni ddim. Mae rhaid i ni fod ar y sylfaen yna, ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae hwn yn rhan fawr o bwrpas y llythyr yma, wrth gwrs. Y llythyr at y Colosiaid. Achos mae nhw nawr yn cael eu temtio i fynd oddi wrtho fe. Mewn dwy ffordd, maen nhw'n cael eu temtio i fynd nôl i'r bywyd oedd gyda nhw o'r blaen, i baganiaeth anfoesol. So ym Mhennod 3, bydd yr apostol, mi ddewn ni ato fe, wrth gwrs, mewn amser, rhowch i farwolaeth yr rhannau ohonoch sy'n perthyn i'r ddeiar. Yr hen anfoesoldeb rhywiol am hirdeb, am enrhestru, rhowch reina i farwolaeth. Pidwch â meddwl y gallwch chi fynd nôl i'r bywyd yna. Yn y darlleniad o Efengyl cyntaf Ioan, y mae'r sawl sydd wedi ei eni o Dduw yn gwneud cyfiawnder. Dyna i ddeheuad byw yn lan ac yn gyfiawn ger bron Duw, nid yn gyfforddus mewn pechod. Felly, mae angen glynu wrth yr arglwydd Iesu fel bod ni ddim yn mynd nôl. Mae yna gymaint o ymosodiadau arno ni, yr hen fywyd, wedyn mae'r byd o'n cwmpas ni, a mae Satan yn ymosod arno ni. Ac i ni'n rili stupid os i ni ddim yn cymryd hwnna o ddifri. Mae Cristnogion yn cwmpo left, right and centre yn dyddiau ni heddi, achos dyn nhw ddim yn cyfryd o ddifri wrth gwrs. Mae hwn yn holl bwysig. Mae rhaid ni lynu wrth yr arglwydd Iesu Grist a'i air. I ni mewn brwydyr. Ac mae'r apostol eisiau dangos, mae rhaid aros yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn ei airau, ac yn ei ffyrddau, ac yn ei orchmynion. Wedyn ni, yr ail beth ddaw yn y llythyr yw ychwanegu at Iesu Grist. Y temtasiwn yma, y philosophy oedd yn cael ei ddysgu, Christ plus, rhywbeth arall. Siwrd i chi mynd i fyw y bywyd Cristnogol yn dda? Siwrd i chi mynd i fod yn llwyddiannus fel Cristion? Ac o'n nhw'n gweud, wel, mae eisiau pethau ychwanegol. Mae eisiau rhyw reolau ychwanegol. Ac maen nhw'n pentyrru hynny a ddoli angylion hefyd. Pob math o bethau. Ond fel petai Crist ddim yn ddigon. Fel petai y cyflawnder i gyd ddim yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, mae'n bwysig bod ni ddim yn cael ein symud, meddwl fe, oddi wrth obaith yr Efengyl. Mae'n Efengyl y gobaith, adnod 27, ni ddaw nes ymlaen, ewyll llysiodd Duw ysbysu iddynt hwy, beth yw cyfoeth gogoniant y dirgelwch hwn ymith y cenedloedd, beth yw'r gobaith te? Dyma'r dirgelwch a'r gobaith, Crist yno chi, gobaith y gogoniant. Crist yno chi yn Crist, gobaith y gogoniant. Heb hwnna, does dim gobaith. Heb hwnna, does dim Efengyl. Heb hwnna, dyn ni ddim yn blant i Dduw. Heb hwnna, dim byd yn ni. Ni yn Crist, Crist yno'n ni. I ni wedi cael ein uno ag trwy ffydd medde'r Testament Newydd. Mae mor bwysig, i ni'n un. Fe yw'r pen, ni yw'r corff, fe yw'r wynwyddau, ni yw'r canghennau. I ni'n un yn Iesu Grist. Yn Nghaniad Solomon, fanwylid sydd eiddo fi, a minnau sydd eiddo fanwylid. My beloved is mine, and I am my beloved. Ac wrth fynd ymlaen yn y llyfr, mae'n newid e rond. Os ych chi'n sylwi yng Nghaniad Solomon, erbyn y 6 bennod, a rwy fi yn eiddo fanwylid. Nid yn unig mae e'n eiddo i fi, sy'n hyfryd, ond beth sydd yn well beth, dwi'n eiddo iddo fe. Dwi'n ei lawe, dwi'n un ag a mae e'n gafael yno fi. A mae yno ni trwy yr ysbryd glân. Y Duw ddyn, yr addfwyna frenin ni wedi canu amdano fe, a fi farw ar y groes, a gododd y trydydd dydd sydd wedi esgyn, sydd wedi eistedd,
sy'n eiriol drosom ni nawr ddydd a nos i ni gyrraedd y pen draw, yr un sy'n mynd i ddod nôl eto i'n cymryd ni ato fe i ni'n un. I ni'n un. Mewn cwlwm o gariad, mewn perthynas arbennig gydag e. A mae'r ysbryd glân yno ni. Ac mae e yn sêl, fel sil ac ernes o'r gogoniant sydd i ddod. Wel, ni'n diolch am y geiriau hyfryd yma heno. Gweddio bod e'n help i ni nawr, gweddio bod e'n ymarferol i ni. Gadewch i ni fod yn bobl sy'n edrych mlaen at yr arddangos a'r cyflwyniad yn y diwedd. Bod ni ddim yn colli golwg ar hwnna. Beth fyddwn ni? Beth sy'n mynd i ddigwydd i ni? I'n llanw ni a gobaith a sylweddoli bod y bywyd hwn a popeth sy'n digwydd yn ein harwain ni at hynny. A dyna pam bydd yr arglwydd yn ein nerthu ni i ddyfal barhau ynddo fe. I ddyfal barhau yn yr arglwydd Iesu Grist. I fod yn gadarn ac yn ddiysgog. Cael ei newid o ogoniant wrth i ni edrych arno ef. Ac iddo ef y bo'r gogoniant. Amen. Gawn ni droi at yr emyn ola sydd gyda ni heno, Deffro'n Halon, Deffro'n Hân, i ddyrchafu clodydd pur yr arglwydd glân, fanwyl Iesu. Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Diolch am y gwirioneddau rhyfeddol wyt ti'n rhoi ger ein bronni. Helpa ni werthfawrogi nhw Arglwydd, bob un ohono ni. Helpa ni gredu nhw a helpa ni fyw yn ei goleuni nhw o Arglwydd. I ni'n diolch am y rhyfeddod yma o beth sydd o'n blaen ni o Arglwydd. I ni mor gyfarwydd a beth i ni a beth o ni fel pechaduriaid. Ond i feddwl rhyw ddydd, bydd na ddim pechod o gwbl. Helpa ni fyfyrio ar hyn Arglwydd. Helpa ni i feddwl amdano fe. Helpa ni edrych ar Iesu Grist a i weld e. A gweld mai fel na fyddwn ni yn debyg iddo fe. Ac o Arglwydd, i ni'n gweddio bydd hyn yn creu hiraeth mawr yno ni a syched yno ni. Ac rhyw ddyfal barhad yno ni i redeg yr yrfa i'r pen. Arglwydd rho mwy o ddyhead a syched am gyfiawnder yn ein calonau ni Arglwydd. Rho i ni ras a nerth i ddelio gyda'n pechodau ni. I ni'n gwybod na fyddwn ni ddim yn gwbl sanctaidd, ond helpa ni o Arglwydd i newid, helpa ni gynyddu o Arglwydd mewn gwybodaeth wrth gwrs ac adnabyddiaeth,
ond hefyd mewn tebygrwydd i'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, derbyn ein diolch ni, a diolch am yr arglwydd Iesu, fe yw'n gobaith mawr ni, fe yw'n sylfaen ni, diolch bod ni wedi'n huno ag ef, diolch bod ti'n gweithio yno ni nawr, bod ti'n bia ni nawr, oherwydd ei gyfiawnder ef, oherwydd ei waith gorffenedig ef. Diolch arglwydd. Diolch, a chawn ni ddim yn gwahanu eto oddi wrtho ti. Diolch os i ni wedi cael ein bywhau, na nawn ni ddim marw eto arglwydd. Diolch am hyn. Gweithio yno ni arglwydd, paid â gadael i ni fod, sancteiddio ni arglwydd, a defnyddio ni hefyd yn dy waith fel wyt ti'n gweld yn dda. A diolch arglwydd o popeth yn ein bywyd ni. Pethau ni ddim yn deall weithiau, pethau croes o arglwydd, bod nhw gyd yn gwasanaethu yr un cynllun o arglwydd. Y cynllun mawr yma sydd gyda ti ar ein cyfer ni. I ni'n diolch ac i ni'n bendigo dy enw di arglwydd. I ni'n llawenhau yno ti. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni hyd nes y daw. Amen.